Wele be dong gio en ba. Wuyubbe wunu, wele dong tye bino. Gitye ka bino dong iyubbe kong. Sasa we najua eri mu Buganda so mba njagala tulabe ojja kumbuulira. Gwe tofaayo Eh. ngenda kugamba buli kintu ekyetagisa wali Eh. mu nju awo Yeah. kubanga wano tebasaaga Eh. bana bacholi Eh. gwobamanyi Yeah. tebasaaga nnyo Mi- mba mba njagala mi nataka kujua hiyo vitu yote Yes. ah, kwe mzuri Ah. eh, mi nataka kujua rules awo tofaayo Eh, mbo. ngenda kuwa Eh. kale katu gwe sooka oyimire awo Eh. sooka oyimire awo tutegeereko bulungi olaba now what, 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 what are the eh, Requirements. eh, No, so- what, what you need to know is eh, Eh. you're my friend yes and I want you to go with this lady Yeah. because she loves you and you love her yeah now I cannot come from uh, Buganda and then nenviiramu awo ate ogenda vaawo eh, Then ogenda try to get a n'omukazi wife from here. eh, exactly Gwe tofaayo ogenda n'omukazi my friend what you Yes. have to know is Yes. we are going to crawl yes from the doorstep We- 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 tugamba kwavula Kwavula. Mwana Eh. ila wano timo. Eh, okay, okay. from the doorstep Eh. inside and what you have to know is we are not touching or you are not going to touch the door frames Dogola. Eh, door frame Count here, fine. door frame don't door frame even eh, try eh. don't Ah, try. sijja I cannot muko don't try Eh. and then, Then we are we going to are- remove first we're going to remove our shoes the shoes eh? our shoes Eh. you remove off your shoes byakugyamu n'engatto you're going to remove it Eh, You're okay going to remove it Eh. and then when you enter inside the house Yes. make sure you don't see up The ceiling. the ceiling you don't see even the ceiling you don't tolaba Eh, tolina kulaba ceiling tolina okulaba Another fine. you don't see Eh, because you know the money we came with is it's not enough eh. Eh, so if you see what happened they will find you you have to pay osasula fine osasula fine olaba Eh, nja kugiramu na Ngiyo mena dong dit lo. Ko be watani ene ile bloha. Kai kworo ganga mare dap. agambye ki fuuwa okufuuwa To- obufuuyi tofuuwa wadde tofuuwa Ii. It is what you have to know Hakuna shida mkoo, because mimi najua vitu yote itakuwa mzuri. Mimi hapana naweza kutoka Kampala huku ku- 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 kuja wano nenviiramu awo Hmm? You're also drinking. In ngiyo le to mar kon gina metimo mo. No, hapa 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 najari. Sasa mimi iko mzuri, sasa sinaenda kufanya wewe itakuwa karibu na mimi eh? Uja kubeera kumpi nange. Ngenda beera awo, ngenda beera kumpi. So that we, we, we do thing chap chap. I want to go. You stop now, you stop. That's enough. Ah, ah, Hakuna shida now. You want to do. Le lana wa. Komenia lana. No, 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 hapana. Lakini mkoo, mimi naweza kwanza kenda choroni alafu nirudi, nasikia tumbo lafanya kurr kurr sana. That is what we have been talking. Mimi ta mimi nitakuwa mzuri. Ah, atakuwa mzuri. Kale. Haya. Eh, Tugenda kwavula wansi. eh, that's okay. Eh. Don't touch the doors. Don't, don't, ah, it is, Don't it is touch the fine. doors. It is okay. The moment we do, we are going to move our shoes. Olaba? We are going to move our shoes. Now let's go. Okay. Hapa mimi tatoa. Eh, hii naita waru waru hii. Eh, waru waru mimi tatoa waru waru. Ah, kwa jameni, bibi, bibi yangu hii mimi taenda na yeye. Ah. Eh, mimi hapana guda hiyo. Mimi Hapana kamata. Eh, mkuu. Yes. You come, come and Eh, sit. eh, Asante sana. Sit. Asante. But remember, Eh, don't, don't look up. Eh, Don't hapana. look up. Juu eh? Ah, hapa naona. Hapa naona. Eh, okay. Asante. Eh? Yeah, it's okay. Because any mistake here is going to tantamount to a fine. Ah, it's okay. You know, the money we came with is very little. Yeah, and this lady, you also have to go with her. Yeah. Ya, ber tutwal welle an ajulu tutwal me bino botwa kany um, ma pud peya ludito mukene gudonyo kany uh, bikwaniwu wiye wiye ka ineno i kinwu kenyo tye jo mukene ma pe niang leb Acholi ci lakub dok waromo waco ngo ma an abedo ka wacone-ni Ayo. o mera tittigi ngo ma an awaco Yes, come as. Eh, ah, asante sana. Mm. He's saying we are most welcome to this place. Eh. He's happy to receive us Eh. and he's going to give us a recap of, uh, I mean, the overview of what Okay. we are here for. Eh, afa eh, de afoyo muko, afoyo muko. afoyo matek Eh, now eh, wiye wiye i kom jami me gicoyo kany aneno dyangi aboro tye The goat. The, the, Eight the cows. Ah, everything is there. Cene lima kumu tye ka mete million maromo million 15. 15 million. Oh, okay, yeah, it's fine. Cabun box acel. One box of soap. Yeah. Ba, eh, Wa mito bene kom pa babu. The chair. Yes. The chair. the chair, the other chair. Oh, ile kiketi ile ambayo tulikuja nayo eh, ndiye anasema hiyo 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 keti iko keti iko tena kubwa pia. Kali eno ni tye layab dog maro tye ka mete kany ciling alip 400. We have to pay 400 for the mother-in-law to speak. Tufanye She welcomed us, the mother-in-law. Is it for welcoming or kwa kwa kuongea For her tu? to, yeah, to welcome To open us her and also mouth to Oh, speak. an open mouth. Eh, it's okay. We look at it. Yeah. Ber ka inen jami ma kite eno tum ka onongo latin tye i kinwu ci i kom latin acel acel watye ka mito dyang acel acel makwo. If all is, all the requirements are cleared, then if there, there was a child between the two of you, then per child we need a cow. A cow. Eh, per For child. each- for each For each child, child. For each child. Eh, Omwana omu. omwana omu nte omwana omu nte omwana omu nte Oti. Eh, kati tujja kujola kana tujja tujja kubeera ente ssatu Eh, ente ssatu Ah, ebe Eno olina bbiri naawe. ah ah abaana bali basatu Kati eh tutia. eh But is it bagambe nte tulese nnyingi zimala three children? It's- is it's is enough. Pomero Yeah, yeah. Pomero DNA. Eh. hakuna DNA Yes. DNA ya nini Ah, no. eh It's- eh eh. Bana ba- Hakuna- eh, Ah, okay, bana ba- eh, eh. Ber ka inen jami mego ni weng tye requirement ma dong bimito ma agiri en aye dyel acel pi nero ki dyel acel pi wayo. He will Anasema need nini? One goat for the uncle. One goat for the uncle, Yes, one and goat. the aunt. one goat for the auntie. Eh, we are not free. It's okay, we will make two. Can we, can you, you tell him we are going to One, make two two? One, one, no. No, you tell him I've said we are going to make two two. Mukogwe wulira. Eh, okay, One, one. Two, two, four. But okay, fine. Sorry. Two, two. Me, I wanted. One, one. Eh, One, one. fine. Hakuna shida. Alikuwa mimi nataka mbili mbili, No, no, no. lakini kama mimi nasema moja moja it's okay. They are one. Okay. Gin gubedo nywako lok guwaye weng tye. Wai weng tye we. Tye. Ayela mo keken pe. Now, an dong kong wakato wacito walwongo jo madongo me bino wek wayabu dong lok li en atye ka ka maleng. Eh. Anasema eh. Is going to call the clan heads to Eh. come here so that they begin the negotiation. Again, eh. Ah, hakuna shida because mimi pia amekuja nataka nda kubanzira mu barracks. Eh, eh. Eh, na mimi mimi ndakuja mimi tarudi huko nilisema nilipatia muda Fire. muda Unaona kidogo pia, tu eh, hakuna shida. En kone pe balo irom luongo joni. Wadugu wunu wa. Eh, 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 da, eh, eh, da, da, da. Eh, sasa You have a beautiful wife. Eh, ah, jamani, unajua hivi vitu hivi. Eh, mimi naona hii. Lakini mimi hii- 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 Hii nzuri sana. hii- hii ya Nyira chuli hii hii iko mzuri sana. Nzuri sana kabisa kabisa. Hii ya Nyira chuli inang'aa na inang'aa na sinda kwa dunia hii. Yaani mimi mimi kusatembea, wacha nikueleze. Mimi kusatembea nilienda Soroti, nilienda Bara, nilienda wapi? Lakini yote hii barupata wabibi wako mzuri na, na, na sinda kwa choli hapa. Bado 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 pata. bado fika Rwanda. Rwanda mimi kusafika, mimi kusafika kwenda kwa UK pia. Hakuna bibi acholi iko na bibi iko. Hapana na watoto yangu. Sasa wengine hao wanasema watoto yako na wachotara wachotara sema hii. Yaani mimi Masaka Masaka Sokati. Hiyo vitu hiyo tu mimi nasema lakini mimi nataka bibi yangu. Bibi yako. Hii kutoka hapa sinaenda pamoja makasha eh. Ogenda na hili. Ole, yo. Kombe niko mawuot kede dako. So can I just small small to It's enough now. Oromo kama. Okay, Let's sasa. wait for them to come. Them to come, eh. Conclude. Fine. Muko, how is here? It's good. Yes. Because I want to come and then I buy land in here. Yeah, very fertile land. Mimi nataka dongo hapa. Actually Baganda tuli muntu ogu. Kyova olaba. Kabaka Muwenda Mutebi ne ne Daudi eh, ono Rwot Rwot Acana eh, Rwot Acana eh, the second bantu be bamu eh, tuli bantu be bamu eh, Omucholi Muganda tuli muntu ogu omu eh, we are one people. That's why you see our relationship is like this. We marry here, we marry the other side, marry here. Aye muko olina okujja, muko olina okujja, olina okujja mu Buganda. Ngenda kufunira, tujja kulaba ndabe nga nkufunirayo naawe. Toyinza kuviiramu awo. Me, me, I want, I want to hear this. Ah, muko mu- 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 muko wekuja. Eh, I have my sister. You know why you're here. Eh? me, I want to remain. I want to get my ear. Eh? Kobe ni mo loko kan romo wilo eka te gero ot eka inge cen te yabo na fam madit me pur. Nasema nini? You can get land here. You buy large, Large land. Start building, start Wow. farming. Mimi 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 I want for farm. I want for there I had the ban right right Amura Amuru Amuru, Amuru. Amuru Amuru Amuru. Eh, I want njagala kugula tugende eyo tukole tulime farm. Eh, here the land is very fertile. Very fertile, like the like the The fertile. eh? But you muko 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 lakini wewe ah, wewe ni wewe nasumbua mimi sana. Hapana, Wewe hata hapana, mimi. hapana, hapana. Bagamba tuli muki Eh, tuli muchitu. Eh, mko eh, eh, okay, peke yake. It's going to disturb your stomach. You know. Eh, peke yake. Unajua hii hii pombe ambao walinipa kutoka Russia. Yeah. Kuna rafiki yangu mmoja nafanya kwa airport alinipatia. Eh. This lady you're going with it. Ento wace ba wiye pe owil ba neno wi ot ka neno wi ot amaro ento town tye iye Nasema ni wa wagule eh sorry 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 ata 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 nabagamba Nakugambye. eh omwenge omwenge ngulese kati mixer wacha mixer wacha mixer wacha sorry Tubalinde bajje. Tulabe ekiganza bumba. ya Bala tugenda. kanzaya sana Nga batuddeyo. eh I'm so Sleepy. I'm just Webaka naawe. Tobeera. It's okay. Kotiek pe wanini ngi tye Eh, ah, mimi hapa nalala mimi kwa. Muko, what have you done now? Muko, what have you done? Luo Drama Actors.